yapıyorsunuz? Resim mi yapıyorsunuz? Etkinlik dersi var değil mi şimdi? Aferin. Adın ne? Mehmet Kayser. Aferin. Sayın Başkanım, özel mahalle var. Peki. Burada. Allah beni Mahalleler, anneanneler de yan tarafta manevi olarak rehabilite oluyorlar. Sınıfınızı seviyor musunuz? Öğretmenlerinizi seviyor musunuz? Maşallah. Biz de sizi seviyoruz. Tebrik ediyoruz. Ayaklarınıza sağlık. Başarı diliyoruz. Allah'a ısmarladık. Cenab-ı Hak yaşamış olduğumuz bu afeti tekrarından muhafaza eylesin hepimizi inşallah. Geçmiş olsun. Allah bir daha göstermesin. Öncelikle geçmiş olsun diyorum. Biz Diyanet İşleri Başkanlığı olarak, bütün hocalarımız olarak sizlerle ilgili yapacağımız ne varsa yapmaya gayret ediyoruz. Amacımız en kısa zamanda yaralarımızı sarmak. Ben sizlere başarılar diliyorum. Allah yar yardımcınız olsun. Başarı diliyorum hepinize. Geçmiş olsun diyorum öncelikle. Allah bir daha göstermesin. Geçmiş olsun. Tabii büyük bir afet yaşadık. Allah bir daha göstermesin. Tekrarından hepimizi muhafaza eylesin. Milletimizi, devletimizi, bütün insanlığı muhafaza eylesin inşallah. Diğer derslerinizde iyi değil mi? Çalışıyorsunuz. Mesela matematiği seviyor musunuz? Evet. Evet, matematiği sevmemiz lazım. Niye? Matematik çok önemli bir ders.